He pēhea ngā whakaaro o te hunga ka whakataetae mō te tūru o te Waiariki, whai muri iho i te rironga atu o te tūru o Te Tai Tokerau i a Hone Harawira? Anei wā rātou whakatau. He tohu whakaiti, he tohu rānei kai te raruraruhia te Pāti Māori, koia rā tēnei hai tā Louis Te Kani, kaiwhakataetae mō Reipa. It was absolutely decimated um, uh, the vote for the Māori Party and that's got to be a real concern. Ahakoa i wikitōria a Hone Harawira, heoi kai muri tonu i te awe māpara, tērā pea he kōrero kē. I accept that he's won, but I think the real story is um, the Labour vote and the swing back to Labour um, from what was really a strongly held seat for the Māori Party in the past has now become really contestable. Nā tēnei anō, arā, ko te whakapae, ka riro katoa pea ngā tūru Māori i a Reipa. The Māori Party's credibility, um, yeah, and just with them fighting amongst themselves. What they need to concentrate on are what real issues that are real concern to iwi, rather than what party they belong to and personalities. Oh, I hope Labour does come back in. I do. You know, um, back then they were pretty good. Um, national, nah. Mana is a big word, you know, big issues for everyone. Yeah, to respect the name too. Ko tōna tika e kōrero mai ana a Te Ururoa Flavell ki a mātou i te 2 karaka o te ahiahi nei. Hoi anō i tohua mai mātou e tana tari kia whakapā kē atu ki te tari o Pita Sharples i Te Whanganui a Tara. I tēnei wā e tatari tonu ana mātou kia rongo mai taua tari. Tāria te wā, ko Hinerangi Goodman mō te Kara.